Ripengrang, da·tamba na·simangna anga namgipa Facebook-ni video-ko ra·bataiaha. Ian Facebook following-ko hide ka·ani mo, mitamde changa, mitamde changkujani giminsa anga video-ko ra·baa. De gimina ge·sa ong·jok, Facebook page-ko hack ka·ani mo. Facebook na·a gipin na·a saniba account-ko ba chanchipe indake dingtang maiba dakgiparangko mo. Da·o gita nang·ni Facebook account-rangko saoba kal·enga maiba dakengachim, uarangko na·a hack ka·e galna am·engachim ong·ode, na·a hack ka·na, Facebook hack ka·ani aro nang·ni Facebook following-ko hide ka·ani mo. Hide, hack ne. Facebook page-ko hack ka·ani aro Facebook following-ko hide ka·ani. Uni gimin anga video-ko ra·baa, na·simang video-ko chakchike niaibo, unode ma·sirikna man·aigen mo. Hai, rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-ni Garo Jawalwati YouTube channel-ona na·simangni salantin Garo Jawalwati YouTube channel-ko na·a gital mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon sikdep donangbo, jedakode angni video gital update ka·a, gital notification-ko ma·sina gita mo. Andakgimin an·ching betbetamjana joljol phone screen-o niangna. Dakeming an·ching ripengrang da·ode phone screen-o niengon, video-ko ma·sirikjagenchim ong·ode skip ka·tade indake salpil tatebe niaibo. Unode ma·sirikna man·aigen, anga ta·rak ta·rak na·simangna skiate on·anggen mo. Da·ode anga na·simangna skangba Facebook apps-ko open ka·chengna mo. Facebook apps-ko open ka·eming nang·ni logo-ko sikdepbo, nang·ni logo-ko sikdepengon. Da·ode ino na·a nikgenjokba mo. Angni maibako, iara followers, nang·ko follow ka·giparang, iara following, ia nang·ni follow, nang·ko, nang·ni follow ka·giparang mo. Ia nang·ni following-ara, iara nang·ni following, following-ara nang·ni gipinrangko follow ka·giparang mo. Da·ode indake show ka·engaba mo ia. Ia indake show ka·engaba mo ia. 212-ko iako na·a hide ka·nade maidakna nangana, anga na·simangna joljol skiate on·anggen. Da·ode back ka·angna, back ka·eming ia nang·ni Facebook-an jokana mo, indakeming nang·a three line-chi ne. Iachi three line dongaba mo, ia three line nang·ni maiba logo donggen, iko na·a ine click ka·babo. Click ka·eming da·ode setting and privacy-ko sandibo, setting and privacy-ko sandike sikdepbo. Sikdepan ja·mano indide setting-o re·bataibo. Setting-ona re·baeming indake scroll down ka·bo. Scroll down ka·emingna da·ode anga iano nikenga, na·simangba nikenga, name nirikebo ino ia followers and public content ingipako niken. Na·a ia followers public content-ko click ka·bo. Click ka·emingna da·ode iano nikengjok. Skanggipa who can see your followers on your timeline. Dakemingna, gnigipa nikjok, who can see the people, page and list you follow mo. Uko nikenga. Da·ode iara public ong·e dongengaba mo, ia public ong·e dongengabako. Ia inoba public ong·e dongenga, iaba public ong·e donga. Ia public ong·engabako na·a, de click ka·eming only me-o donna nanggen, save dakbo, aro ge·sakoba ikoba, sikdepeming only me dakemingna, dake save ka·emingna donbo. Dem iachi da·ode, nang·ni following-ko nikjajokba, nibo anga na·simangna mesokatgen. Da·ode, iano sikdepe, profile-o sikdepeming, na·a iachi re·babo. Iachi re·baeming da·ode, view as inggipa donggen, ia. View as inggipako na·a iako click ka·e nibo, da show ka·jawaha da·ode ne. Na·asan nikaigen, diba gipinrangna ia, gipinrangnade indake mesokaigenok ia. Zero following mo, zero following mesokaigenok. Indiba na·ade ibet nang·ni page-ode na·ade niken mo, indibani gipinrangde nikjawaha mo. Da·ode iano ne, anga na·simangna mesokatenga, ianode ia nikengaba mo ia. Ianode na·ade nikenga, following, nang·ni following ka·gipako mo, indiba gipinrangde nikjawaha, gipinrang nikjana, nikatjana maikai iako nibo iano, indake click ka·emingna, iano view as inggipa donggen, ia view as-ko iako na·a click ka·e nibo. Ia view as-ko indake click ka·jokode, ino nikjawa nibo gipin, iara gipinrangni niani mo, gipinrang niode indake nikjawaha, indake hide ka·e donna gita man·gen. Da·ode, Facebook page-ko hack ka·aniko mo. Facebook page-ko hack ka·nade, mai dakna nanga na·simangna do skiatenga Facebook apps gitan hack ka·na gita man·aigen ne. Da·ode Facebook apps-ko open ka·bo, open ka·eming, monde na·a sabadi account-ko hack ka·na am·engachim, uko na·a ino search ka·bo bimungko ne. Bimungko search ka·bo, da·ode anga ia an·tangni page-ko hack ka·e mesokatgen ia. Skangni page gitchamo iko hack ka·e mesokatgen. Anga indake click ka·bo nang·ni Facebook maibako hack ka·na inggipako na·a indake click ka·bo. Click ka·ani ja·mande da·ode iano three line donggen side-chi. Ia three line dongaba mo, ia three line. Ia three line dakgipako indake click ka·bo. Three line click ka·ani ja·mande. Iano nikgen help Bigimsal Marak AB page inggipa mo. Ia help Amika Marak Sangma inggipako na·a nikaigen, ia help inggipako pasikba nikeming mo. Unode na·a indake click ka·bo. Uko click ka·eming ja·mande iano hack inggipa nikemba, hack cat mo, ia hack cat. Uko nikenga, na·a iako hack-ko click ka·bo. Click ka·tan ja·mande ia chi right ong·jok, dakenming na ua hack page ong·jokode na·a indake down dakataibojok, uan hack, Facebook hack ong·ai nokmo. Uandake hack ka·na gita man·gen. Da·ode ian ong·aijok, Facebook-ko hack ka·e jakkana gita man·gen aro Facebook-ni following-koba hide ka·e jakkana gita man·gen. Da·alni video isan ripengrang na·simang chakchikbe nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea. Dakeming da re·baenggipa video-ko niangskana, na video-ko namnikgenchim ong·ode like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Dakeming hai dal·e sakantinan. Bye bye.